Lero Panyasa Voice Box, Comrade Jonathan Pili akulankhula mo supporters zimene ananena olemekezeka nduna ya dziko kapena kuti Minister of State Honorable Alfred Kangata omwenso ndi olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati. Kangata amalankhula pa msonkhano ku Mtandire mu mzinda wa Lilongwe kunena kuti popereka maudindo aboma kandi ntchito zosiyanasiyana zochokera ku boma adzipatsa kaye anthu amene ndithu achifera chipani cha DPP. Apalawa ambiri amaona ngati kuti kulankhula kotero sikulankhula kwabwino, komabe pali anthu ena amene akunena kuti Kangata sanalakwitse. Kuli anthu anyamata ndi asungwana ambirimbiri kunjaku amene chipani chicha cha DPP achifera kuti chibwererenso mboma. Anthu amenewo asangowasiya pambali, aonetsetse kuti anthuwa akudyerera monga kuti munthu wagwira ntchito umafunika kuti ulandire ndithu kenakake ngati kachithokozo. Tetikali modzi pano Panyasa Voice Box timve kuti Comrade Jonathan Pili akuti bwanji pa nkhani imene ndipo akamaliza mwachizolowezi musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Tikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli madzulo a tsiku la lero. Dzina langa ndine Comrade Jonathan Pili. Madzulo a tsiku la lero kuchokera ku bungwe lija la Malawi Freedom Fighters. Madzulo ano tikufuna ndiyankhule za khalidwe lina loyipa kwambiri la akuluakulu ena a chipani cha DPP. Siwonse ayi, koma alipo anthu ena khalidwe lawo lonyansa kwambiri amene ndithu ndi akuluakulu ena a chipani cha DPP. Panopo sitatchula mayina awo, koma ifika nthawi yoti atchula mayina ndithu. Ife ndi ntchito yathu, tikaona munthu akupanga zinthu zonyansa, zinthu zosakhala bwino, timabwera ndithu kuti tintchule munthu amene uchayo, tintchule zina lake. So madzulo a tsiku la lerolo pa 19 November 2025 pamene nthawi yanga ikuti 5 minutes to 6 madzulo a tsiku la lero, ndikufuna kuti ine ndigwirizane kwambiri 100% ndi zimene anayankhula dzana kandi dzulo a Alfred Kangata. Alfred Kangata adandaula za khalidwe la anthu ena olowererana, kusakanikirana kapena nene kuti chichiwa chigwiritsa ntchito anyamata amasiku ano kusakanikirana kapena kuti kukhalirana pambuto. Malo mokhala pambuto yako zimene anakamba Dr. Michael Usi, kumakhalirana pambuto malo munthu mokhala pambuto yake kumachoka makalowera mbuto ya anthu ena. Tilemekeze maganizo amene anawapereka Professor Peter Mutharika. Ndimafuna ndipemphe akuluakulu ine, tiye talemekezeni Professor Peter Mutharika, chifukwa Professor Peter Mutharika aliyense anampasa udindo wake ni ntchito yake yoti ayenera kugwira. Tisayione ntchito yathu ija kuti ndiyopanda ntchito, tione kuti ife tikwanitsa kugwira ntchito 20 kapena 100 patoka. Ayi, ngakhale titakhala kuti tili ndi nzeru pa udindo wa munthu winayo, tiye timwina tingumuthandizira maganizo. Izi ndikuyankhula chifukwa chimene Alfred Kangata anafotokoza. Ndikuyankhula kunena kuti alipo anthu ena ake amene ndithu akumafuna kunena kuti azilowerera pa zinthu zina, ndikumapanga kumalemba matenga anyamata ena a chipani cha Malawi Congress Party kuwabweretsa ku chipani cha DPP ndikumapatsa maudindo osiyanasiyana. Chikhalire nicho ku chipani cha DPP kuli anthu akuluakulu amene chipani tachifera, anthu amene wakhala kumangidwa nkhanza zosiyanasiyana. Lero anyamata aja tasanduka anthu opanda ntchito kwa akuluakulu a chipani cha DPP. Tasanduka anthu opanda ntchito kwa akuluakulu ena a chipani cha DPP. Akafunsa Alfred Kangata mukumayankha kunena kuti anthu ena anyamata amenewa alibe zoyenera. Chikhalire nicho anthu wonso sakufunsidwa kapena kuyimbidwa mafoni, koma mangokhala basi ndikumaganiza kunena kuti awa sakuyenera kupanga zakuti. Ndimafuna ndikupempheni Alfred Kangata musatope. Inu ndi amene munayima ndithu nji nthawi ya mavuto pamene chipani cha Malawi Congress Party chimalamulira Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Inu ndi amene mapangitsa misonkhano yosiyanasiyana kupato zone kumene kuna ku Central Region kumene mukanatha kuluza moyo wanu kuphera kumene. Inu ndi amene mumayima kuchita misonkhano yosiyanasiyana, ena onse wali chete. Akuluakulu enawa anabisala amene kubisala kumphanga osamayankhula losapanga china chilichonse. Lero asaoneke kuti ndi anthu anzeru, asamaoneke ngati kuti ndi anthu ozindikira kwambiri kuposa wina aliyense,
chifukwa chonena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wawina. Choyambirira adziwe kunena kuti awine Profesa Arthur Peter Mutharika sikuti wawina yekha ayi, zatengera anthu ena kuyima naye Profesa Arthur Peter Mutharika, zatengera mabungwe ena kupita kuja kwa pasa pressure aja bungwe loyendetsa zisankho la meki kumene kuja kunena kuti systematic machine ija mapulani yawo amene anapanga ena ndi ena kuti asabere zisankho, zatengera choncho. Ndipo mwaina ife timagwiritsa ntchito ndalama zathu kuchoka ku Blantyre kwafika mpaka ku Lilongwe kwakambirana kumene kuja ndi ameki kwakambirana kumene kuja ndi ameki wapasa pressure kuti asagwiritse ntchito systematic machine. Lero anthu ena anyamata ena amene anali nganganga kumbuyo kwa chipani cha Malawi Congress Party, anyamata amene amapereka ndithu zinthu zawo kwa anyamata azikwanjaja kuti azipangira nkhanza anthu ena amene amayima nchi ku chipani cha DPP. Lero anyamata amene ajasanduka ofunikira kwambiri, lero asanduka anyamata amene ajawa anyamata ofunikira kwambiri. Lero anyamata amene tinakhala nji ku chipani cha DPP kuyima nacho pa mtendere ngakhale pa mavuto, anthu onse panopo akudandaula ndipo akudabwa patakati pano. Ena akulephera kuyankhula, mwina kuti angabwere panopo kumayankhula izi zimene ndikuyankhula panonso chifukwa cha ena mantha kuti ati tinguyembekeza mwina poti mwina sana amalize, mwina zikhala mwakuti. Koma ndikufuna nnene pano kunena kuti khalidwe ilili limene mukupanga anthu ena akuluakulu a chipani cha DPP, khalidwe ili ndimene linaluzitsa chipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party chinaluza chifukwa cha khalidwe ngati ili. Amasiya anyamata ena amene akhala nawo zaka 20 chakutali ku opposition, anyamata olimba abwino amakopeka kumawatenga ena ndi ena zipani zina ochokera ku DPP amene anachotsedwa kumatenga amene ajawa kumakhala nawo, kumakhala kuti iwo aja kumadyerera chipani cha MCP. Chikhale ndi anu ake amene avutika nacho akhala ku opposition zaka 20 chakuti 26 ali ku opposition, anyamata amene aja kumakhala ngangati anthu opanda ntchito. Lerolo muone zimene akumana nazo achipani cha Malawi Congress Party, zimene akumana nazo Dr. Lazarus Makaficha kuya. Ndiye timangofuna tipemphe osati kulamulira, koma tikupempha kunena kuti chonde zimene ayankhula Dr. Alfred Gangata kunena kuti khalidwe ilili si khalidwe labwino. Inu Alfred Gangata ngati munthu mmodzi amene munasankhidwa, amene Profesa Arthur Peter Mutharika anakukhulupirirani kuti inuyo ndi mukuyenera kukhala munthu woyang'anira nduna zonse pa ntchito zimene akugwira, muli ndi mphamvu kuona kuti yosanapange bwino, amene amulemba ntchito kuongeresiyo mukanchotse pamenepo, chifukwa inuyo pano kandino munthu walimba mtima koopsa amene mwapangisa pa Central Region kupesa DPP kupesa mavuto ochuluka ndi inuyo amene mwapangisa, amene ndithu munakhala pamene kulimba mtima kwauza Malawi apa Central Region choona chokha chotena kuti akuyeneka kuyima. Sopano inuyo musakhale anthu ofuna kupondereza anthu ena zochitika, musakhale anthu ena kumafuna anthu ena anyamata ena kuti aziponderezedwa. Timafuna tikupempheni chonde momandira tengedwa zili ndi inu kukhalabe mene zikukhaliramo, koma zili ndi inunso kukoza zinthu sizoona kunena kuti mutenge anyamata ku chipani cha Malawi Congress Party kumatenga kumasiya zintchito zosiyanasiyana, kumasala anthu amene ayima nanu limodzi kumagwiritsa ntchito ndalama zawo, kumaganiza kunena kuti achotse boma ili, koma mukutenganso anthu omwe aja oyipa aja achinyamata azikwanje aja kumasiya kutsogolo ndikumapatsa maudindo. Izi zimene anayankhula ndikumadandaula Dr. Alfred Gangata. Timafuna tipemphe kunena kuti mawu amene anayankhula Alfred Gangata, lolani kuti zochitika zina zonse kandi fetereza kandi chimanga cholandira amene avutika azunzikidwa kwambiri kuti iwowo ndi DPP amene samapindula nawo nthawi ya MCP, kuti anthu amene wapindule chifukwa amasalidwa ena ngodzukiratu kuti awana chipani cha DPP. Timafuna tikupempheni chonde yesetsani kuti zipangizo zimene ziyambirire, amene angayambire kupindula akhale okhawa wa chipani cha DPP wo, chifukwa akhala kusalidwa zaka 5
zatukulaza simakafika gwera akulamulira dziko lino. So zikomo kwambiri, mukhale ndi usiku wabwino komanso usiku wopambana. So ife tikuwachitira support Alfred Gangata, ndipo ife tikunena pano kunena kuti Timba samachepa ndi mazira ake. Ena akuluakulu amene muli ku chipani chimenechi musazimve lero kukhala anthu anzeru komanso anthu ophunzira kwambiri, mwazitenga ndi ophunzira kwambiri kuti muzimuderera Alfred Gangata. Anapasidwa udindo ndipo anakhulupiriridwa ndi president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, president wa dziko lino, amene anamukhulupirira kunena kuti iyeyo ndi munthu amene akuyenerera pa udindo amene anamupasa. Ndi enanu musabwere ndi kamtima kaja kopyepsa kunyozetsa kumafuna kunena kuti muchoke pambuto yanu mufike pambuto ya Alfred Gangata. Ndikugwisa chichewa chimenechi chichewa chimene chimene ankhula Dr. Michael Usi kuti mulipo anthu ambiri mmachoka pambuto yanu kumafika pambuto ya anzanu. Zikomo kwambiri.